Саамай бастакы туохпут Майаҕа Мэҥэ Хаҥалас Олоҥхо ыһыаҕар онно кыттыбыппыт. Ол онно айаннаан иһиммит оттон аат-суол диэн баар буолуохтаах. Аны икки ыйын эрэ курдук буоллахпыт дии, төрүттэбиппин аҕалаабыппыт. Оттон бэйэбит бары уруккаттан мин хомустуур, ыллыыр эһиил тоҕо сылдьаммыт, оскуолаҕа сылдьан диэн репертуар бастаан хомуһунан аҕалаабыппыт. Хомустаах хомуһунан Мэҥэ Хаҥаласка Олоҥхо ыһыаҕар айаннаан иһиммит ааппытын толкуйданныбыт. Ону барыбытыгар тэбис тэҥҥэ туох киирбитэ. Бу ааппыт. Чэ, күн күбэй инди бары ийэлэр буоллахпыт дьэ. Ону күн диэн тыл бастакынна кэлбитэ, күн күбэй, күн күбэй ийэ, үҥкүү ийэ диэн Кытта тиийдибит, ансаамбыл бөҕөтө, буотун айархааннар кытта бааллара. Толуннубут дьигинэн, ол гынан баран баҕа санаабыт олох кыайыахпыт дуо, миэстэлэһиэхпит диэн олох баар этэ эрдэттэн, айанныахпыт инниттэн. Ону этэҥҥэ үчүгэй конкурска кытынныбыт, ону массыынабыт кэтэһэр, дьэ барыахха да барыахха дьэ. Дьабыт, ону биир аата миэстэлэспит буолуохтаахпыт диэн бары бүк эрэллээх этибит. Дьэ аны иккис миэстэҕэ Айархааннар кэнниттэн иккис миэстэ буоллулар күн чөмчүк тапталуоҕа диэниттэн просто үөрэн-көтөн тиийэн иккис миэстэҕэ тиксибиппит республиканскай ыһыахха инньэнэн бастакы кыайыыбыт ол буолбута. Онтон ыла холбоон 5 олоҥхо ыһыаҕар сырыттыбыт. Эр буллаҕына эскииһы Марианна Вячеславовна хаста эскиз оҥорбута. Иистэнньэммит буллаҕына Анфиса Большакова тикпитэ. Ол Мэҥэ Хаҥаласка барбытын тэриллибит дьыллыбытыгар тигиллибит көстүүм. Онтон буллаҕына сыл чэ через год игин көстүүмнэрбит эбиллэн испиттэрэ, дьүһүннэрэ араас. Онуттан маннык туох диэххэ сөбүй? Хааспыт кэрдиинэн дьүһүнэ уларыйан иһэр.